Phralalen, avdive tano Bajrami, dive taro radost, dive tari bah, dive tari zahvalnost, dive keda o kalbija phravgjona, a o duše rahatingjona. Palal amende i tano masek Ramadan, masek ano kova siklilam sabri, masek ano kova siklilam kobor samo hari amenge valjani, a kobor samo but isi amen, neli. Kobor samo rakja nakhavgjam ko dove, kobor samo asva ki tišina mukljam, kobor droma samo hine amen želja te ova pošukar serati. Em avdive o Ramazani tano palo amende, nakhla jekhe lafea, ama iklola jekh pučiba, siklilam li, ili pa odova so siklilam ko Ramazani te ćera, ka ačhol li ki amende i dalje te praktikujna, hem šukar manuša te ova sar so sijam neko masek o Ramadan. Pa o Bajrami, phralalen, keda avela, nane kraj, nego i tano početak. O Bajrami tano početak, samo početak tari amari borba korkori amenca. O Bajrami amenge dokazi kaj šaj sabalen te ušta, dikhen em korkori savore odova. Na kerava lafi manuša kola hine postimale celo masek, kola sifiri uštije, nego o Bajrami i tano dokaz kaj pana pobari gužva sine, kaj savore ale, sar terne agjaar kurane, sar bare agjaar da hem čhavore. O Bajrami dokazi kaj šaj sabale savore amen ko sabah te ušta, o namazi te klanina. Isto agjaar da dokazi amenge kaj šaj amare lafija te kontrolišina, te pazina so lafi ka ćera. Isto agjaar amenge dokazi kaj šaj te oprostina. Sar so but džene avdive oprostije, jekh averenge halaluko dije. Isto amenge dokazi kaj šaj pošukar manuša te ova. Na primetingen li avdive, keda andisala iklilam, sa ko manuša dikhilo šukaripa. Jekh avere gušinge, jekh averese iskreno asajba dinge, jekh averese po vas pružinge. Pa phralalen, ako sijam odola so ko Ramazani oprostijam, ka oprostina hem avdive da. Ama na samo avdive, nego uvek hem stalno. Se amaro dini agjaar amen sikavi nikasar umime phagema te ova. Ako ko Ramazani pomožijam, ka pomožina hem avdive. Ama na samo avdive, svako dive hem celo berš hem uvek keda ka ova ko mogućnost. Se agjaar amaro dini sikavi amen. Phralalen, ako ko Ramazani godi dingja amen ko Allahi, nane te bistra le ni palo Ramazani. Ako godi ko Ramazani ko Allahi sine anglal dingja amen, palo Ramazani le nane te bistra le. Se čačutni vrednost e Ramazanesiri, phralalen, nane ko odova so Ramazani nakhla, nego ko odova so ačhilo ki amende lestar. Jekhe lafea mukhlja le o Ramazani jekh trago ki amende. Ako mukhlja o Ramazani trago, odova i tano išareti kaj o Ramazani hine le efekti ki amende. Uspešno misija kergja. Phralalen, ma te bistra da okolen avdive ko Bajrami, kola bajramluko ko jekh tišina adžikerena, bizo pire najmangle, ma te bistra da avdive e čorolen, ma te bistra e nasvalen, ma te bistra manušen so i korkori. O Bajrami tano potpuno tek onda keda ka ulava le javerencar. Uzalo so amari udara avdive phrava amenge musafirija te aven, panda pobuter bi valjani amare kalbija te phrava, zijareti amare familija te ćera, te mirina amen okolencar kola amendar durile, se šaj akava Bajrami tano prilika jekh nevo korako te ćera. Phralalen, neka akava Bajrami ovel na samo ko neve šeja, hem ki barvali sinja, ki pherdi sofra, nego ko čisto kalbi, iskreno asajba, hem vas kova ka pružini. E Allahe ka molina amaro posti kabuli te ćerel, amare dove o Allahi te prifatinel, amare šukar delija te na odbinel, amare haramija te oprostinel, te kerel amen taro okola kola o Ramazani ko hajri hem ko šukar iskoristije, hem te kerel amen taro okola so pana but bajramija ka dodžakera, a čista taro haramija amen te ova. Avdive bi, phralalen, valjani te puča amen, koj odova amendar so uspija, a koj odova amendar so avdive našalgja. Koj odova amendar avdive soj kabuli ko Allah primimo, a koj odova soj odbimo. Kobor tane samo okola so postije, ama bizi nagrada ola ačhile. Kobor tane okola so klaninge, ama o lezeti ko ibadeti na osetije. Odolese ma te ova sigurna ki amende, nego e Allahe te molina, hem odova hari so kergjam, kabuli te kerel le. Ma te ova sigurna ki amende, nego e Allahe te molina, kabuli te kerel hem odova hari so kergjam. Se buti tane okola so klaninge, ama o lezeti taro ibadeti na osetinge. Dujto poruka akala hutbakiri. Phralalen, pana jekh drom godi dava man hem tumen. Ako Ramazani dželo, pa o Gospodari e Ramazanesoro ačhilo. Ako rakja gele, pa udara e rahmetesere i tane panda phravde. Ako rakja gele, namerno pominava, sose tegani najbuter sine dikha amen. Tegani najbut manuša ki džamija aven. Pa ako gele o rakja e Ramazanesere, o udara e rahmetesere i tane panda phravde, hem ka oven dži ko sudnjo dive. Ako teravije više nane, pa isi amen namazi ki džamija, e jacija ačhola. Hajde te ova ista okola manuša hem palo Ramazan, save sijam le ki leste. A te si moguće panda pošukar te ova, ma te muka, ma te dozvolina te ova okolendar kola e Allahe pendžarđe hem džanđe Allahese samo ko Ramazan, a palo so Ramazani gelo hem nakhlja e Allahe bisterge. Opasno buti, musibeti i tano bašo jekh narodo, kova e Allahese džanela samo ko Ramazan, a palo odova e Allahe bistren. Pa ma te ova lendar, nego e Allahe te džana ko sa o masekija. Sar so džanđam e Allahe ko maseko Ramadan, e Allahe borđi nam te džana hem ko maseko Ševal, maseko kova avela palo maseko Ramadan, hem ko sa javera masekija. A o masekija nane ništa aver nego li e Allahesere azze ve dželle. Hem ko sa o masekija borđi hinam e Allahe azze ve dželle te obožavina hem lese ibadeti te ćera. Čačipnase tužno jekh mumini, kaj o Ramazani dželo, maseko taro bereketi. Ama čačutno mumini, phralalen, na tuguini sebepi kaj o Ramazani dželo hem nakhlja, nego tuguini kaj na džanela dal palem javer berš, javer Ramazani ka dodžarel. E čačutno mumini, bašo odova i tano tužno, se na džanel dal dži berše palem o Ramazani ka doresel. Odolese amare palune lafija neka oven: Rabbi, amaro posti kabuli ćer. Rabbi, amare namazija prifatin. Rabbi, amare teube, amare pišmanlukija kola kergjam, Rabbi, ma odbin. O Allah, neka akava ker ma te ovel paluno Ramazan. De amen panda but Ramazanja te dodžakera, hem pošukar ko svako Ramazani te ova, poiskrena te ova, hem popaše tuke, ja Rab. Panda jekh drom, phralalen, mubareko Bajrami sarijenge, Bajram Šerif mubarek olsun. Neka o Allahi del tumen rahatluko ko tumaro kalbi, bah ki familija, hem bereketi ko tumaro hajati. Allahe ka molina te prostina amenge hem amare roditelen. Kasere roditelja e dunja nakhle len, o Allah šukar than ko dženeti te del. E Allahe ka molina te mukel po rahmeti, bereketi, mangipa, sloga hem razija upral akava džemati. O Allahi te del sloga akate, te del ihlasi, te ova iskrena, te del amen imani, te zorakerel amen ko dini, te ačhova zorale ko islami, te pomožini amen o Allahi ko šukar delija te ćera, ando lošna te naša. E Allahe molina e bokhalen te parvari, e trušalen te čalari, e nasvalen te sastjari, evladija te del kasnane, o Allahi lenge te bičhali. E Allahe ka molina amare duše te na lel sa dži kote zadovoljno amencar nane te ovel, a ked ko odredino dakiko taro dželi te avel, ka molina le te ločhari amen e pavune lafija te vaćera len. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.